wabarakatuh Capo. Kasih di Pantai Bara di Bira. Ayo kita masuk Capo. Adek bikin apa, Dek? Oh, keras sekali. Bikin apa ini? Kubur. Dikubur, kubur pakai ini pasir. Hai guys. Hai, kita di Pantai Bara. Pantai Bara. Guys, kita Pantai Bara. Kena matanya pasir. Suka-sukanya main pasir. Hai guys. Ini anak dari tadi mandi. Pulang. Panasnya lagi. Berpetualang di sini. Luar biasa di Pantai Bara. Ini adalah Pantai Bara. Pasirnya sangat lembut. Pasirnya warna putih ya guys. Luar biasa. Indahnya pemandangan. Coba datang guys. Ya ramai. Ramai pakai banget.
Ade di mana Ade ini? Nih adik kakak Ade. Nih. ini. Wah, bulu tumbang Oke capo di suni yo di labuni soe. Lalu kilo ke di